Tuni Pathen in phat pha eipeh uva, kei jong gelphah louva hilai muna dingdoh thei dinga thutep kamu thei jeh in kakipah e. Kadindoh mipi kavet le katha anom in, kalhi nei donbut koi. Kei jong lhasam tah, hatmo tah kahin, ahinla Pathen thutep dungjuiya kahung una, hilai muna dingdoh thei a Pathen in eigotpeh jeh in kakipah in, kachonsetna, kahina ho kiphongdoh thei dinga kahung kalson lut thei uvin, mipi chunga Pathen minin kipa thu kahin sei e. Keima hung kiphong ta ding kati ong. Mipi nei ngaithem in o. Kamin, kakonna hoilai hin kisei ta ding kati. Keima hi, kamin hi Jamkhomang kiti in, keima hi cultural a lam kahi in, national level a chun kamin hi Guru Amang eiti uvin, kol hon Guru eisah uvin. Eimi title sunga Guru hi sang hi kaha het behseh pon. Guru hi eihon isei uva le, kol ho, lai ho ho dan a iti u hin, ahivang national level a Guru title ti chu, eiho pao a het thei ding doctorate kiti dan hi, tabang dinmun a ti ding kahi e. Keima hi kamin Jamkhomang Amang Haokip kiti in, chule kapa min Gamkhothang ahin, kanu min Mongkhotin ahin. Keima kacha thum kanei in, kajinu Hatneng ahin. Kapenna chu ahile Janglin Thingkangphai ahi in, usa kun thia khat Haokip veng a, kapan eipui uvin Haokip veng a kacheng uvin, phai a. Chule phai a kachen nauva kon kei hin, eiho Kukite dingin custom, i culture lou hi kabol in, muntina jong alam a kache in. Ahinla alam a kache chu, kei hin alam a kache teng le, kalam ding teng le, rehearsal kabol ding teng le, Jesu mina taona kaman cheh cheh hin khu kana man ahi e. Kalam, chuteng le, kalam masang uva stage platform kaphah teng jongle, Jesu mina katao uva, kachapang alam ho chu abona Meitei nahi e. Eimi khat cha napang pon ahi. Meitei ngan chang kana puikhom ahi in. Tun, hilai muna kahung dinna pen chu ahile, hilai muna kin kana gel phah lou, kana het phah lou. Kangpokpi a Hun Festival akibol in, Hun Festival a kanglha tiu chu kahi in. Keima hin keiho pao, he pao ahet dan chun, Akang Phunsan kiti ahi in. Ahinla, hilai muna thuphon a kahe a chun, Akang Lhapa kiti le, akithang jeng in. Ichang Pathen loupina khat ahi, kiphondoh na tin kakilah na hi. Hitabang chonsetna thil phalou, pu le pa te chonna chu mansah lou ding tia kana chepi hi chun, lekha kasun in, thusim ho hi kahol in, kasun in, kabol a le, Hun Festival a, Akang na, an hol uva le, eimi sunga hi, ahol uva le, cultural bol chu kei bou kahi chun Pathen lungset in, hichun nangin nabol lou le thei tapoi tin kana bol le, Akang Lha kahi kha in. Akang Lha chu, hilai kah chu, abang khat in sei ta ding ong. Keima hin, eiho Kuki custom a hin, Kuki galhang ho thusim 1917 to 1919 chan gei a hi, thingkhu le malcha kana dopsah in, kachapang ho drama kathosah in, drama jong hi Tuibong community hall a kabol in, phai a Kuki na kabol in, chule TCM national level a drama kitetna a jong chun, eiho Kuki thusim hi drama hi kana podoh in. Hichu kana bol a le, hiche a chu, hiche ho kabol le, kalamna a kona jong chu, master degree khat chu kana sim kha tan, MA dance chu kana sim kha in ahile. Hiche phat chun amaho in, in kou kha invite in bol jeh uva kana bol ahi in. Akang Lha ding, kabol kon hin kei hin Pathen a kitepna kana nei in. Kahouvin Haokip veng kahoubung uva. Jingkah seh le, taona chu kamang in. Taona ka Pathen hiche kabol a pha ham, kabol lou a pha ham, neihilpeh in, neiseipeh in ti chu. Pathen koma kathum, kataona chu hichu ana hi in. Ahile kathum katao le, kalung kidang kit in chiphat in kache in. T. Lunkim koma kache le kahol le kamu kit tapon. Pu Prem Vaiphei chu kakimupin, Prem Vaiphei koma, Pu Prem, hiche hi Akang phun san ding itiuvin Hun Festival a hin ipi kati ding ham. Kei jong kagel le kapu kapa ten Hun atiuvin, chule ichung in thahsahna, hiche Akang phun sanna abol uvin, Akang phun san hi kabol ding ham katia kadoh a le, Pu Prem chun, Mang, lungdong hih in, kicha hih in. Koima chan tuchan geiya ana bol kha talou. Ipu ipa teuvin ana bol pa chu alim katho ahi bouve tia ana phondoh a, Pathen koma nathum a natao a le aphai. Ken jong khonunga nachunga thilse thilphalou achuh louna dingin keiman taona namanpeng kate, nabol teitei ding ahi eitin Pu Prem in. Chuphat eiti phat in kei jong hinge, koima chan abol kha lou kicha, koima chan apohdoh ngam talou ahin. Hichun Pathen minin keiman nangma kathenso tai, nabol ding ahi ti chu eithulhan Pu Prem Vaiphei in. Hichun ken jong chuphat chun aman, mona thip mo neoseh keima Reverend Pastor kahina keiman khat bol tang kate, nataopeh kate ti phat chun kei jong kipah tah a cha chu kache ahi e. Cha chu kan bol ahi e. Chule hiche Hun Festival a kache neo chun thusim khat sei teng. Lam ding hi keiho hi kangainauvin Pathen in koma keima thuma kataona jeh chun kei lungmong tah in kaumin ahile, rehearsal drama katho ding jeh u chun, drama katho ding jeh u chun thingkho le malcha lim hi kasemin kapoh in ahi. Hiche kithemchuhna Hun Festival a dinga hiche kakithemchuhna platform hi drama akilam teng le hin graph akisemin, hilanga pat a haosa ho hung ding, hilanga kona sepai ho hung ding, Bilti sepai hon amat ding, police hon adel ding, titia um ding ti chu pa chu. Hiche graph hi kisem nung le eiho drama tho chu kimoh tho ahi tapon. Mipi mu thei ding, national level mu thei ding phat chun graph kasem le katou bou. Kithemchuh ding graph kasem laitah uvin chapang ho kakou khom pama katou uva le, van ahung thim in, hui le, hui ahung kitho in, ahung kitol jengin, ground a in kisa seminar pondal kiphu jouse chu abonchan ahin sem lhu tan. Tinpeh hi, inchung a khu nao touna sem chel ho chu lengthang jeng. Tinpeh ahung leng jengin, kikhu chu. Mi chung uva ama leng jengin. Hilai a pat a, hilai chan dam ground sung chu in vel sese chu lethang jeng u hi tin chu. Kilhep jeng, kijil tum jeng ahin. Chule thingbah lampanga keh hong chu abok, abeh beh ahung leng lha jeng. Hiche pettah chun kichatna tijatna chun ilo dim uvin. Ahivangin keiho kachapang alam ho hi, ka drama thopi ding chapang ho sese abon Meitei le eimi kihel ahin. Hiche ho keiho chunga tinpeh alengin. Ahivang khatcha eitong kha pouvin ahi. Khatcha eitong kha pouvin, chuphat le kei jong kati jan chomkhat chu kakhongai uvin, kading uvin. Tinpeh chu le lengthang jeng, vut khu chu le chimpei kipel pum kha khu jing, jing, jing hi Kangpokpi bazar vel chu, lampi vel chu le ground vel chu. Chuphat le kei jong kachapang ho koma, hichepi hi thil khat akidang bouve, katipeh in. Akidang bouve katin. Ahile chuphat in ken jong, chuche kasei jong kakigel in. Pathen in eilungset dan dan chu kei hi. Min alampa, eiho hin custom culture a lam, mun tina che tia le, alam ho hi eiho hin ima na ngaito pouvin. Ahinla kei hin kavangphatna tah khat chu, lam kabol kachapang ho hi abona Meitei ahin, Meitei ho koma chun kasei in. Tua ikondoh diu ahin, ikondoh diu Jesu mina kei katao ding ahi, katin, katao jin. Katao chai phat phat le, kachapang alam ho sese in drama tho sese chun, kei sanga tah jong ajaovin, Oja khat kihetna chun, kakeng atham uvin, eikhut uvin, oja phatthei neiboh natin, kaboh jin, tiphat tan a. Min aman kakeng bula, dilsu a, kakeng atham teng le, kin na, Pathen in umpi hen ti chu keima thulhahna ahi. Pathen in eiumpiu hen ti chu keiman thulhahna kanei in. Hiche chu kachepi na ahi, Pathen lungset in. Hiche kachepi chun kum 30 val jen lamna kabol vangin, Pathen in eichin jin, eiumpi in, kavaikon, kavailhun in, Pathen min kaphat, Jesu min kaphat jeh chun, tuchan geiyin damin kaumin ahi. Ti kalhahsam in. Chuphat in, rehearsal kichai chai in, in kache tan. Ahile, in kalhun din, kaloinu ho, kaloinu koma kasei, hitin um bouve, kati uva le. Ama jong chu lungdong in, chule kakho ho jong chun, ipi nati nam ti, hui hat le tiuvin, ti tin me ti na he, na an tiuvin. Kei hi be, keiho jong ta kakigo nom le hui le go, hui go vang chu jao lou na, hui bou. Chim pei he hi jengin. Ahi chuphat in kei jong. Ajingin kakigong kit uvin, kavaikon kon uvin, ka Pathen, kachapang ho sese kaloi ho, kakou khom in, kakou a phat katem uvin, ka in a hung lhung uvin, sa neh thei kasem in kadonsah in. Chadon kon, chadon kon, mi iche diu tai, ti bus kakou uvin, bus ahung in, taona kamang kit in. Chu taona kaman chai chai uvin, alen aneo ikija diu diu hi, eihon ibol jouse, nangho Hindu hon jong nahon lai natiuvin, keihon Christian Jesu katiuvin, chuchun katauvin, chun kapuito uvin, amun kalhun uvin, Bun Festival kalhung tauvin, kalhun lhun uvin hin, ahile, kasei in kaloi ho koma, eihon Hun Festival a, ipu chonpa chon ithona diuva, acha chu itobang nalah uvam katina ahile. Amahon, akipei uvin. Hilai kin a hi pu le pa ten ana man kin dinga chu acha jong mi athengset, eiho acha thengset keu a ahin, kihol ding ahin, kati le. Amahon, boiler kg 2 khat ahin polut tauvin ahi. Kadeimo dan dan chu sei ding la helou, ken alo ni la kihel lou, eibol la hilou. Ahi chuphat boiler kg 2 peh u chu kei jong chuphat in Pu Prem in eivailhah chu. Mang thil natham kon le, ka Pakai Jesu mina natao ding, akhum phunga chu natao ding ahi atin. Ken jong tichun kagel in. Ahile, akang chu, agil khat asem uvin, agil a kon chun acha chun nadoh uvin. In peh u. Ahitah kasei, taona kaman kut thusim chu kasei kut ahi. Taona kaman kut le mi khat ahung in, ipi asei em. Nabol ding dan chu kitoh lou pi chu o, atin. Nathilbol ding akitoh poi, in tipeh uvin. Chuphat in ken jong, eiho hi, nangho Kangpokpi district nahiuvin, keiho Tengnoupal Lamka lang district kahiuvin. District, district nga hi pao le thusei kibang lou ahi. Katipeh le le, kalung hang doh. Ahipoi ti tan nabol ding tang ken jong ahin hil le. Ken jong acha chu kg 2 gih thim in tin. Agen hon. Ahitah kameh le, kameh lih doh tan. Kin kipan nailou acha chu kakimeh lih ahitai. Kin kipan nailou acha kakimeh lih phat in kei jong sei ding lou chu, kei jong chun kahet kit lou, athi lam kahet lou ahitai. Ahile chuphat chun, khat, kakoma mi khat chun, na acha chu thi toh kilou ta chu, ati. Kavet le thi ta. Ahi chuphat chun kei jong chun, acha thi phat chu bol ding kahe ta hih. Kakigon laitah a, akom laitah a kadin, akhum phung laitah chu, pu le pa ten thu ina sap pau chu. Chung Pathen, noi Pathen, sinun pha nasah bou neisah un, kati le, Chief Minister pa hung lhung le ta. Biren le Memcha ho loi koi koi hung kitol u pe. Kakoma ding pei tau. Ilunghan jeh a chu in imacha kimu talou na. Ahi chuphat a chu kadin le, ahitah kachai laitah hin. Biren tah kakihei, tah kachai le Biren kanunga ding, kapunga na ding pei ta. Ahi chuphat a ken jong, kati Biren in chun achan tan khuti thap an khuti khurum le. Kei jong, kakin dot thum vei atham hi acha chu. A Biren acha tham ding phat chun angong chu Ai ta kaiku ta chu na. A kaiku pa chu angong a khanoi ku ka khut pia ta ka do. Ka tina ka do va, cha chu billion 3 vei khurum ahi. Ai chu pa rin, amaho chun la thempu theng ta dan a ji ngaito le, i kichat i jao le, kei chu le chu chin i kikit lou. Ei chu i kha in. Ai chu pa rin, chini vang chu hui le go kitho ta poi. Na, hui le go kitho. Akipat ni, ka lhun niu, rehearsal ka bol niu a chu hui chu kitho hi in. Hiche ani kho vang chun, hui vang chu alangin. Hui chu halang langin amasa bang thil ho chu asusit ahi in. Masa sitna chun ta lou. Chuphat in lamin, keiho chun a cultural ki chun hiche pu le pa te hon aina sem u. Tulai Jesu min pang lou a la kisem pu te pa te na sem ho chu. Lam khat chu ka bol uvin, a lam chu ka bol uvin, chuphat in Chief Minister pa hi, chule adang dang ho u siang. A lam uvin, lampi khup suh kati uvin, chuchu ka lam khom uvin. Huchun, achai chai hin drama chu tho ding in tipi kit uvin, drama chu ka tho le. A kei chun drama chu thupi tah dan ahi, kinem tah a thingkhu le malcha chu koiman amu kha lou. A thu a British gal a thingkhu le malcha lhangsam kiti hin. A kei hin hiche thingkhu le malcha chu hoitah a ka sem a. Hiche chu haosa ho kipeh tona ding tia chu lunggel kana nei le. Ka tho le. Hiche chu, hiche ho chu hung viral kit talou. Ahilou beh khat, ima hi ngam khulen ti khat hung viral kit. Ka deisah chu khat chang chi lou hita chu o. Ahile, chu jou chun ka lam jou drama ka tho, in kan jun tauvin ahi. In kan jut uva ahile, imu jouse chun, TV a le pilaka silai a kona kibol ahi jeh chun, Kangpokpi la a kang la tauve, Koupuru te kila tauve, antiu le. In ka lhun ka kho, gari a ka kum lha, ka kho ho un ho, kiveng hon imu chu inuisat lou. Ami jouse inuisat lou, kam chan chu, akin he phalou be. Ahile in ka lhun lhun le ka nu hin. Ipi na kibol doh tam o, leiset chunga na kithang tai. Mi jouse na mu tai tile. Ipi mo kati le. Min TV a la, Lamka min taona mun, a tao kho ban. Nu Chinkholam ho loi in. A kang lha tauve, ta na lim kilang a ibang sa thang den ta khu anti ta chu. Chipeh chu ka dip ka lai vat jeng. Kho ka he tapon ahi. Kichatna. Kichatna tijatna ka nei tan ahi. Dipchatna. Chuphat in kei jong. Alung tete han sei le ka helou. Lungthim a lungthim kichol doh talou na. Hinkho ka nei kha chu. Lungthim kichol dohna ka nei lou phat chun kei jong ka lungdong in. Ahile, national news ho hi non vang nei na vet lou diu ahi in. National news, Kol ho news, North East news le Central news, Kerala lang news ho ka vet a le. News jouse a hin, hiche pet tah chu. A Biren in a kang, a cha khurum pet tah ka sei pet chu news jouse a sen hun abol tauve ti hi kithang tan ahi. Hitabang function, eihon Chavang Kut ho le isah, mi jouse le isah chu. Ahivang chu chuni Pathen thutep dungjuia, hilai a kipon dungjuia, national news jousen hun festival tin a thusimpi chu aphongdoh tauvin ahi. Chuche kiphondoh phat chu ka dip achah cheh, achah cheh in kei chu ka kicha cheh cheh tai. Ahi chuphat in kei jong houin a, ka houin a, ka che in, ka houin ho kiveng ho chu kikha ngei lou ahi in. Houin a taona ka mang. Ka Pathen ipi ka kibol kha tam ti chu kei chepi tan ahi. Ahi chuphat chun, kang potdoh lou le, Australia langa konan phone ahin bol kit uvin. Hailang langa kona phone hung tam. Heu Mang, Hepa Mang, na thilbol kipah behseh ka mu uve ti chu. Kipa thu ahin sei kit lou le, ka lunglen cheh kit. Ka lung chu kikal lele jeng song kei chu. Tijatna jong, kipana jong, Chuho chu kanei chu. Kati jeng ja, kalung jong dong, kakiang kakipa kit chu. Hichan dia news a kimu thei pa chu na. Hiche chu ahi e. Chule, kei in, hiche ho hi thil hi bol lou a pha hi, bol a pha hi ti kasei thei tapon. Ahivang, thil jouse hi apha hi hen lang ase hijongle, koi nitin chonse lou koi kiam am, na, seikhel lou koi kiam am. Ahivang Pathen peh lou a tao chu thupi pen ahi tia kakilah ahi. Hichu kachepi ahi. Tun jong kakhosung uva, Haokip veng a Pu Ngulkhomang um in, ama hin kathilbol jouse, kataona man kache jouse ahetsoh kei ahin. Pathen phatna jal a chu chu kamu ahi ti chu ahin. Tuchung jong hi kei hi langa hung ding kigel phalou kahin. Ahivangin Pathen lungsetna kachanna tah chu Haokip veng a kaum lai a pat a, hiche Akang lha chungchang a sot talou chu, April tarik 11 hi chu, hiche kin chu, hun chu. Ahile, May tarik 3 a gal kipan kit ta chu na. Lhakhat jang hinglou chu hiche kah hi. Ni 17 ham khat chu kikah hi. Gal lang um le mi jousen mun tina jousen. Lamka langa kanaote kasopi jousen. Kangpokpi langa Akang lha pa hoiya um tam Thari, Thari ti min ho le le tai ti kit tauve. Ama jeh a gal kipan ahi ti tauve. Ama jeh a gal kipan ahi tiu le. Chu ta chu an lhangsap kit u le. Kangpokpi kaumna chu relief camp a hung kium nailou. KBC hoina kaum. Relief a. Ahile khat khat kisel u, chingthei u, chingthei u itiu. Kisel thei min Kangpokpi langa an lhangsap min ahoi tapoi anti kit u. Kei jong a chun, ahat hat hung uvin e. Pathen thu ahat kakoma chu sei a ihol ama le hung hen. Kading e, hilai mun a kading e kati kalhangsap jeng chu. Houin mai a hi na. Ipi nam tile custom culture helou va, houin a chang tao lou ve va, mi mo da hol chu koi ham kati jeng e. Hicha kei ihol a tha ding mat ding a hol chu, jukham phareh ho sese hi bou nahi. Thil hethem a ching ho chun asei pou nahi na. Hiche tabang ahi ding chu kamu jeh chun, ken ati chun kalhangsam jeng nahi. Ahile, Kangpokpi nupi themkhat chun, houin mai a kadin u le, ti chun ahin sei kit phat un. Ta, khat Tuinom a pasal athah jan sanga hung lhung pa, Jamkho houpu. Pu Mang in abol chu thil hetna dinga abol ahin, hichan geiya kitohkhotna ding um le, kei toh kitoh ung kate ati, pasal houpu hin. KBC pasal houpu hin na. Ahi chu houpun chu chen sei a le, ahung phat diuvin. Kangpokpi a ho chu. Kei vang chu mi chu, min ibol le ken kabol ding ahi ti chu chea chu kapansah ahi e. Chule, hichan geiya ikihouna chu, ahile kei jong chu phat in kalunghan chu, chuche kasei phat chun, kei jong kalut in, houin sunga taona kanei kit in na. Hitin min eihol kit in ipi ti ham. O, ala. Ahile, hiche chu kasei in, chuphat in kahung potdoh tan ahi. Tuni jong kakipah in, kei jong phat chu kana hetthem lou jeh in nei ngaithem uvin lang. Agom lam tah a chu alhang lhapi a kahin seidoh in tin, Pathen mina itao khom diu, hichu kangaichat a hung kahi e. Kei jong tusung Kangpokpi langa kahung hi, kapu kapa chonna cultural campaign, cultural lhangsam kati in, hiche a chu hung kahung le, hilai mun hi hung lut tete ding, tao tete ding chu ken kana chepi ahi e. Hichun tuchung vang jan hin kahung lut thei in, nangho toh kimuto uvin, itao khom thei jin achung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin sei e, hichan tante kakipah e.